Pem xwb los. Nyob zoo tus muam, nej puas kam tham peb tus me npawg Au Khuav no? Meej muam neb npeej cas? Koj tab tom tus hluas nkauj no ib chim sawv daws koj ncaws los tham. Koj puas kam ncaws na? Cov hluas nkauj, nej puas kam tham peb tus me npawg? Tus no peb tsis hu Au Khuav na, peb hu Au Dej na. Ces tus npawg Au Khuav no yuav thov qhov quav li. Yam me tub yam, me kwv yam, es tham hluas nkauj na. Nej rau koj yom. Nug koj tus nrog peb luaj teb ua lawm es. Ua kiag kiag mog, ua koj xwb ntag las. Ua kiag kiag mog lawm. Nej ua tsis ua kiag kiag. Ua kiag kiag lawm. Khuav mus khuav. Tsw. Mus na. Yog koj nyob tsis, koj yawm hlob tsis tau num li hauj lwm na. Koj hais tias es tsis paub no xwb. Au Khuav, ces koj Au Khuav, mus Au Tub. Mus na, mus hais cas los. Hluas nkauj koj puas kam kuv tus hluas nkauj no xwb mas mus. Hais li ko xwb mus. Mus na. Mus mas. Au Tub rau koj lawm. Au Tub tsis paub ua. Au Tub paub nyob na. Tso peb yog. Xuav. Nqe na. Ob sib ncaws xwb las. Kaj, kaj. Kaj. Ua, ba. Nej cov tsov tom os yog. Es koj txhob xav ntau ntau.